Hello guys. Tuni nikho a hi dopchung lah gimnei na mun khat kahin chon kit in na. Hilai mun hi lampi a chele ho, vahle ho, vainung sanga kile ho in thil gin ahilou le, thil gin jat chom chom ana ja ji uvin na. Hilai pen a ahilou le, lhase tah banga kagin ahilou le, naosen kagin tabang ana ja ji un. Ken atah ahile ahilou vang chu photchetna kanei lou jeh a chu, aphotchet theina dinga hilai mun hi kahin chot ahi na. Tuni lha hi itobang kagin ija diu vem, ija hih diu vang vang chu seithei ahipon, ipi hile itobang thil hung soh diu vang chu kahepon na. Kachangseh a hilai mun hi kaga pha ahin. Tujan phat na hi ipi mudoh thei inei uvem, ipi hetdoh thei inei uvem ti hi aphotchet theina ding le ahetchet theina dinga chu hilai mun a hung kalsong thah kahi in na. Ipi chu tale, hilai hi masanga, hilai hi dop lui chu hitah jeh a chu tua hi loi le bong the, loi ho kibol uva hin na. Lang vang hi dop sung lah hin, tua vang hi tui jong um behseh tapon, nidanga asuh tam dan chu guys, ka ngai u khat. Vot tam val jeng e. Ka dah hin chop kit na, go jo jo ba ka che hi o. Nangho ngailutna jal le, o pan hatna jal a chu. Hilai mun lah hin. Teng le. Hilai thingkul kom lah ho hin lang hoilai sung lah pen hi ham vang kahepon na. Tuchan lang tui ho hung kibei in lai in, dop lah sung hi. Ajang in ahi mun hi ve u. Ipi hile. Hilai mun lah hi agimnei dan le, tilou le thil gin kijah ji ji a hi amun hi kahin chat ahin. Hilai mun lah a keima kahung kon jeh hi, nangho hilai nung, khothim lhah nung le thil gao le git, hu le sa, ahilou le mi pen gin ham, mipi in ana ja ji un. Hilai mun hi tahbeh ham ahilou le nangho hi nacheng mong mong uve ti aphotchet theina ding le ahetchet theina dinga hilai mun a hi hung kalsong kahi in, ahinla mu thei louva chatte nahi uva ahile keiman nangho kamu thei pouvin, nangho umna sumolpho ding le nangho chenna subuh dinga hung kahipon. Hijeh a chu nanghon hilai a kahung konna jeh a neitohkhahna nei thei lou diuva kahin ti masapen uve. Tamna lom lom. Hilai mun a kacheng uve, ka um uve ti keiman, hai. Thil kimut pu gin le kilou ne. Ale thil ham gin ha. Hai. Ja uvem? Hilai mun lah sung hile vang kilom. Nangho umna subuh ding le nangho umna sumolpho dinga hung kahipon. Nangho neitohkhah thei lou diuva kahin hetsah uve. Hilai phung lah a ipi ham kamun pu si. Nom uva le git neisempeh thei diu ham? Ahivanga kei neitohkhah lou diu. Hoi. Hei. Akap ma le kilom e, lai mun a. Naosen ha, ipi lhing ham vang kihedoh thei poi o. Kalhun jou lah a chu. Ima git vang kajah lou hi, tutu a chu. Kahung kipat le kalhun na asot jep lou vang achu na. Guys, lampi hah behseh a mo kilut thei lou ahi na. Lang lah a la kaltou ji aumpon. Lang la chu le ima la ka kho doh pon. Hei. Na sa uvem? Pu ke. As. Top lak ngar hi. Go su lo dia. Hei! Ka kin chu. Lai a hi nangho. Na cheng uve ti photchetna bou hung kalsong kahi in. Ahinla kei nei toh kha thei lou diu ahi. Lai chu chil chat chat ning ahi. Oi. Thingpang. As, ila um kit lou. Go ju jia ka del lut ve leng thei lou he o, guys. Tam pa. Vah le le ding a sa mo mo. Ju noi a ba. Nga kona ka kho tho tho de a. Ima la kikho doh kit pon ning to te ni hin. Athip chet jing. Jou a vang chu ka gin ima thil gin ho ka ja ji hin na. Lai mun la a. Ka cheng uve. Hei. Thing kiling den jeng e. Acheng uve vang ti kiphotchet ni na lai mun a. Thil vang kil um mama. Ima kit vang tun ka ja tapon. Go ju ju hi chen lai no no ma bang e. Sung la bo kichon thei o. Ni thei mun la. Ka cheng uve, kum uve ti photchet thei dinga kin eisem pi thei diu ham? Ahinla kei nangho suboi a hung kahi pon. Sahlang peh a kona ka jeh. Na ja uvem, guys? Mi kap ma lou kha. Hoilai pen dam a ka poi. Sahlang lah khu hin. Golei sung ahi jin. Vot le nal tam behseh a nidang le. Nikho phat lang teng le ka lhai lut ve leng ding a. Tuni vang lel jong ka lel in ka dammo jou. Ka hung damdoh kang jou a ka che hi jeh chun. Nei hethem un lang. Mi kagin ka ja momo chu. Sahlang a. Mei jin dan hi ve jeng vo. Gin esempi kit thei diu ham? Lai mun a vang kacheng uve ti phachatna kahin nei in. Ahinla, kei nangho suboi dinga kahung hipon. Kei vang neitoh kha thei lou diu hi o. Nanghon nathanei nalang tah uvin, hu le sa git kagin kaja jeh uvin tin, mipin ana ha sei un. Hijeh a hung kalsong kahi in, nanghon nathanei nalang tah uva, ahilou le mu thei louva kilang teni u ham. Lai mun lah a asei la, asei nauva vang chu mu thei louva dop lah a chengte hileu hinte tin ana ha sei un, ken vang photchetna mo vang chu kanei pon. Ipi hile, masang tah a hung kilang thei diu a. Hei! Jao vem. I um mong ha lai sung lah a. Kin dan dan. As, ke, von no i chop chop jing e, guys. Vok chu. Guys, nei het hem uvo, vot tam val eng. Lai sung kilo mong mong hi chu. Crocs ka kisi he, tuni go ju lou dem kati le go hung ju phat na ju. Lou bu khat na ka in lha ka chi pai pai tho he na. Bol lou sanga ji kati a tuni. Kichi a kipat pasal kivai kun doh ta kati a na. Nanghon jong nei het hem un lang. Tuni vang he. Ka dam jou bep he toh ka luchang he ana thim thim in na. Hia he, ka ha del thei lou ding ahin. As. Si mi ha i ham. Golei lah hi. Lai lah hi kihot mong mong hi chu. Kal to jeng de a. Su, su, su tan ta. Vot kidim le kidim tan. Lai lah a, aga pu thei ding le, lai lah aga kiho thei ding chu lah ha mong mong in na. Guys, pi hele. Asa nal long, nal mong mong i. Lai mun lah a. Golei sung lai na chen u ham, ole dop lah a nu na chen u ham. Hoitah in lai lai nong kagin nei sempi uvin. Hu le sa phabep pi. Tuchun kahin jatoh tan. Nangho vang na cheng uve ti photchetna mong mong kahin nei in ahinla. Kei nei toh kha thei lou diu ahi a. Kei nangho suboi ding le nangho umna sumol pho dinga hung kahi pon. Mu thei louva chatte ni u ham. Mu thei louva chatte. Ahilou le kilahna nei a mi sulung lau thei ni u ham. Mu thei louva chatte ni uva le, hu le sa na dei bang, nanghon tha na nei na lang pang un, nei sempi uvin nang. Mu thei a kilang thei te ni hi uva ahile, ka masang tah a, ahilou le lim le mel, melse tah hilou le, tahsa mit a mu dinga dei umlou tah in nei kilahpi un lang. Ahinla, ka masang tah nei kilahpi thei diu ham. Ahilou le git nei sempi thei diu ham. Nangho vang mu thei louva chatte hi ti jong kana het in. Photchetna kanei theina diuva. Mu thei louva chatte kahi uve ti le git nei sempi thei diu ham. Ole mu thei a kilang te ni u ham. Hoi! Hu. Anoi langa la i um lou. As. Ima la kimu lou. Sung la ve vo hai tan che um. As, ka lut nom mo ta ve a. Go ju to. Tam ta. Hoi kum ka a kona chu alo mong hi dem. Ima kit vang kisa tapon. Lai la a kona thil gin ka ja mong mong hi o. Kei vang nei tong khai un lang. Nangho umna subuh ding le. Nangho umna sumul po dinga, ahilou le subuh dinga hung kahi pon na. Nangho toh kimaitopi dinga, ahilou le nangho thil deilou bol dinga hung kahi pon. Hijeh chun nei tong khai uvin lang. Athip chet e, guys. Huh? Sa thei ve. Tak le kilo mo mo. Na ja thei uvem? Hoitah a mi kap ma le kilo. Lai mun a hi lhasetna nei nei u ham? Vai nunga nu le pate ho hen lang, vaikon ho hen lang. Akile phat teng le nanghon kagen phabep pipi na sempi un. Alhaset ni u ham? Ipi lhasetna na nei u ham? As, mun gamla tah kikho pha jou ta hi. Mei ha jin dan hi ve jeng. Athip chet jeng e. Ima git kasa poi. Akap mai le kilo. Hoitah a kagen nei sempi thei diu ham? Lai lah hi le kilom e. Kagen kija na. Lai lah mong mong hi. Hoitah in check uvo. Eh, koi ha. Nanga chu mi hung lhai le kilo. Mudoh thei pen nei uvem na. Ken vang asung lah a hi ima mudoh thei le. Kagin lai mun lah a kajahna chan jong kaphah ahin. Ahile ima kamudoh thei vang kanei poi o. Nanghon mudoh thei nanei uva ahile comment langa a point hin sei un lang. Laiya, acheng te in, lhaset ana nei u ham? Lhaset ana nei jiu va? Mihem te, in akile phat u le, nasuh kichat jiu ham? Choi, chi kai le ho. Lampi mama hi kit in na. Lampi kom dop sung lah a kahung che hin. Hu. Ais, lai lah nang khu kiling den jing e. Athip chet kit ni. Ka kho den. Ti ka tung tuna vot hung kal kit ni. Pe lha le hi. Tha, tha ngai hi, tha na ding bon hi pulu. Guys, ka chilset nom dan hi o. Anoi lah dop sung lah hi a, kom visit na hi. Jun jong kitha ngam lou. Ateng le, chil jong kiset ngam lou hin na. Ka chil lhum lhum meu hi chu. Ka dang lhum lhum meu. Chil ka set nom nom meu. Tuchan a vang ima git ka le ja tapoi. Ais. Thil git nei sempeh thei diu ham? Lai jong hi joi khat ahi. Lai mun lah a nachen u phatchetna kahin nei in. Hoi. Kanung langa. Kanung langa thil hung kasep pon mong hilai la. Kachang pha che che. Ai. Hai la chu thil hung pu mong mong hi chu. Ei vel u abang ing e. Langa u thil gin kija a, aka gin kija a. Langa hi thil hung pu kit. Langa kona tai khong kipat kadel to le. Del nom lou sasa kadel le langa kona tai hei kivel pi u bang. Mu thei a chat teni le, kamasanga ding kilah diu ham? Mu thei lou a chat teni le. Mu le sa nei sempeh uvin. Guys, kadip acha cha jing. Hoi. Ipi hung kipai lha ham. Chunglang ho sile kho le, vachagi kho ni ham hin te kita. Oho. Lai lah mun lah a vang thil khat vang um ai le kilom e. Na ja uvem? Gopum kichoi a kijep poh lheh lheh toh kilou. Vot tam val e. Num uva le. Saisip kamut ding e o, guys. Aum uva le, ahin mut le de saisip. Saisip kamut na challenge kabol de o. Vot nong chat tam mo, mo keng sunga hung kal lut lou kal. Num uva le. Saisip nahin mut le du he o. Oi. Nui lang hai. Mu thei lou a chat te le vang kilom. Lang lah hoi. Oho. Lang vang hi mo mo. Lang hi. Ku! Vot in eichop me. Hi veu vo. Lungset set ki um meng e. Guys, khatvei ta kakoi de o. Vot tam val leng e. Kakisih doh jeng. Vot tam val e. Koi jong na se su e, guys. As. Lampi ho chi na thei chi um e o. Lai lah a saisip kimut gin kaja chu lai lah. Hoilai mun dem ka try kit ta. Saisip kahin mut ding hi a. Nahin mut le uva hile. Num uve ti kahet chat thei ding hin. Guys, saisip ma kahin kihoupi ding hi o. Anoi lang hile kilo. Ku! Thing lai, hei. Ei nu le ve to, ei tuhsa le ve to. Tuhsa na. Ko mun chom e, vot in. Hei, na jao bem. Tel chu ding hi o. Lam lam lam. Ei, hong kibo ha. Hong kibo kin lheh lheh. Hong kibo kin lheh lheh ka jeh. Guys, ve vo ti jat um val ko lei la vang cha ji ong he. Sai nung abang nung ho chu kloi nung. Hei. Na jao ve. Chu ve vo ho. Apang sa mo. Hei. Ku. Hei. Jao ve. Ake. Akithol suh deh chet hi. Lai lah hilou ha. Kivoh bang hi. Veu vo hi. Vot kho. Thil gin ka ja ja eng hi a, thil gin jat thei lou, boipi thei lou a, vot ka kiboipi pi eng tai. Vot ta kidel a hung kahi ha. I ham hung ka ke tai. Hu. Ai. Dop sung lah he, dop sung lah. Oi, lai lah ai khong kivoh gin tabang ka ja ai chu. Ala ko, ka lunggel ham vang ka he pon na. Khut na bep pi thei du ham. Oi. Lai lah hai. Lai lah hai o. Lai lah sung dop o le tui kivei na hi dem o. Hei, tui kivei na sung mong mong hi. Achu e, guys. Lai a kon a hi. Hoi bol sung lah a kon bang. Thip chet ning eng reply le ta lou bang. Hei! Lai sung lah hi. Na chu ka ja ham ka til lang sung lah na hi kit chu. Oi. Oi. Gole chung kisem hai chu. Mu vem. Ipi kipai lha lai a kon a. Meichang abang in. Saisip mut. Ake. Go ju bang nge. Lai chung chat mo mo. Agang tah uve. Langa thil gin ka ja lou, langa ka hin ja. Kei vang nei tong khai no. Khut na beh tah a sei uva ka kile lou ding hi o. Ka hung in na thei ma u ham. Ale na chen nau la ka lha, ka va su, ka hung ji ahi, nei thei ma u ham. Lai sung la a kon a ka gin, ka ja a jeng chu. Ka gap vel lou la kimu kit lou. Ja u vel. A hoilai pen a kon a khut hung kibeng ha. Kanung kama in eibol leng. Guys, kakile tete, ava tam ta. Kati hung nom mo kit le kilom jing. Saisip kamu le, mu le. Mu thei louva vang chat te hi mo mo lang lai. Mi lai kin kala. Hei, ja uvem. Hoilai a kona chu, khophung chu pu pu jeng a. Akile got phat na chun bol bol e ngo bang. Hin bol. Lang vang hi mong mong e, tu vang chun kaman doh e. Lang lai chu. Lai gari sung, gari sung a, gari lampi hin na, na sung na kai nau mun chu hin. Vot in ei chop kit te, kimailut tete ngai. Chop nom chop vo. Lang la a kona kija ji chu. Lai dop sung la hi, dam sung, dop sung la hi. Ku! Ima git kasa ta. Hoi. Guys, chan hin video na nga tang hi na. Pi hi le. Ka dammo thim in. Video dei pang hin nong kisim sao thei pon na tuni chu ka ju to. Ai, anal to. Lei la sung la khan chot to. Lai la sung la chu. Mi gin ka ja chu. Ki o kin ha, khut ki be kin ha. I ha ma chu ke pon. Tam va leng i. Koi tabang po po vin va. Lai mun la he. Jun nong tha thei lou he na, jun nong tha ngam lou he. Masanga chu. Kaili nupi khat in. Lai vadung sunga he. Tui adon chu va chu. Jun atha kha hen. Tu chanin ama he. Jan dam thei lou va, anu ama na thi pai pai he ta na. Ila dop la a cheng te hin abol hoi dan min insung mi te na sei un. Ka kile ding tai o, tu pet na vang thip chet jeng tai. Ka kile ding hitan. Kei nangho suboi ding le nangho umna supol dinga hung kahi pon. Hilai muna pat a ka kile a pat ka nung nei jui thei lou diu. Hilai mun hi ken kahin dalha ding hitan. Ka nung nei jui thei lou diu hi a, kahin tem uve. Ka nung nei jui thei lou diu vin kahin tem uve. Ka kile ding hitai. Ima kit ka ja tapoi o. Ka Kakile ding tai tu pehpeh na. Kadam thim lou ta. Kakile ding tai o. Kanung hin jui hih uvin. Kanung nei jui thei lou diu va thu kahin peh u he. Kakile tai. Ais, kakile doh ding te.